SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan. United Seychelles, US. Parti Laliberte. Seychelles United Movement, SUM. One Seychelles, OS. Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. Premye progranm i par United Seychelles, US. Ser, frer Seselwa, i fer egzakteman 4 an depi ki lepep Seselwa, dan son grann mazorite, in donn LDS en manda absoli pour diriz sa pei avek lespwar ki zot pou fer pli meyer ki 43 an. Me ki nou'n vwar? Nou'n war nou en gouvernman ki'n pas son letan zis koz mansonz, e pep Seselwa an 2024 pe soufer e zot pe santi zot pli worse ki nou ti ete an 2019. Pourtan, nou ti ganny dir an 2019 ki annou aret koz lo nimero 1. I annan rezon dir annou aret koz lo nimero 1. Akoz Sesel ozordi, nou nepli santi nou konman nimero 1. E li, Msye Ramkalawan pe pran laglwar lo sa lendeks Mo Ibrahim, konmkwa ki se son gouvernman ki'n fer nou vin nimero 1. Nou bezwen war sa konman en zefor nasyonal, premyerman. E dezyenmman, i en rapor ki evalye en pei, parey tou bann lezot pei Lafrik, 54 pei, atraver en peryod 10 an. E li, nou pouvwar zis pour en peryod 4 an. E dan sa rapor li menm, li ki kouver en peryod 2014 ziska 2023, setadir li in la pour 3 an. Ler ou get data profondman, i montre ki depi sa peryod 2014 ziska 2019, Sesel pe fer en progre an akselerasyon. Se en increased improvement. Me apre 2019, i annan en ralantisman dan nou improvement. I enportan pour analiz sa tre, tre byen, akoz se sa ki pli enportan, ki pozisyon ou annan dan sa 54 pei. Se ou tandans. Pa zis en ralantisman, me i annan en deklen dan nou tandans. E sa se pour sis subcategories, ki enkli sekirite e lord, rule of law, social protection and welfare, accountability and transparency, infrastructure avek public administration. Alors, dan sa 16 diferan subcategories, i annan pa zis en ralantisman, me en deklen dan sa tandans nou gouvernans, ler ou konpar peryod 2023 e peryod 2020, kan ti annan en sanzman dan ladministrasyon pei. Prezidan pa'n pran son letan pour li donn son eksper, son bann eksper, normalman dan Foreign Affairs ek dan Finans sirtou, pour zot etidye byen sa rapor e met devan li tou zot konklizyon, pour tire, extract, si ou le, bann pwen ki bezwen highlight e bann pwen ki bezwen osi anmenn a latansyon son gouvernman e lepep Seselwa, kot nou bezwen travay pour nou kontinyen amelyore. E sirtou, pa pran laglwar 2023, i a war pour, ti a war pour dir, non, selon sa menm rapor, Sesel ti premye depi 2020. Annou pran en lot pwen. Sa swadizan award ki Msye Ramkalawan al serse Sid Afrik pour bon gouvernans. Sa dan li menm, i en award ki'n donnen par en mouvman liberal. Annou pa bliye, LDS, ki sorti dan SNP an pli gro mazorite, in toultan dir zot en parti liberal. E lepep Seselwa pa'n konpran letan zot ti pe dir zot en parti liberal. Lepep Seselwa ti ekspekte nou pou sanz leadership, nou pou sanz ladministrasyon, me nou pou kontinyen zwir sa ki nou ti pe zwir anba en gouvernman United Seychelles. E sa award pe ganny donnen par en mouvman liberal. So liberal pe donn award liberal. Friedrich Naumann Foundation for Freedom i en fondasyon ki orizinelman ti apel The Friedrich Foundation, E li ti ganny fonde an 1958 an Almanny. I en lorganizasyon ki ganny nonmen par koumsa akoz Friedrich Naumann li menm li ti Alman, ti en gran politisyen Alman, e ti osi en pret protestan. En pe letan apre son lanmor, premye prezidan Lalmanny ti deside pour kree sa bann fondasyon e nonm li apre li. E Naumann li menm li, i ti en liberal. Alors, sa fondasyon i ganny enspire par bann lide liberal, setadir kapitalis. I ganny finansye par gouvernman Lalmanny e i fer bann proze, bann progranm pour devlop sa lideolozi liberal, kapitalis. E sa lorganizasyon, se dernyerman ki ti deside pour li kree an 2016 sa Africa Freedom Award. E zisteman, ler nou al get dan fon, nou war pour dir sa Friedrich Naumann Foundation ti anefe fer en training avek lekip kanpanny LDS. Mon krwar dimoun i ava rapel sa training ki ti ganny fer par sa lorganizasyon enternasyonal. Akoz se de sa menm workshop, de sa menm latelye ki ti ganny fer avek bann campaigners LDS, kot Prezidan Larepiblik ti mal koz lo cleaners. And the argument is, "Ah, but the lower paid, the carers, this, that and the other, they should be the ones getting a salary." We've got to look at the big picture. Are we going to run this country with cleaners who didn't complete their studies? Aparaman zot ki ti sponsor sa latelye, e sa i al kont lalwa ki finans bann parti politik, e se pour sa ki annan en case an kour an se moman. Out of the blue, parey Angle i dir, souden, nou aprann ki Prezidan Larepiblik in ganny sa award. Ou demann ou lekor, eski pa en laranzman? E sa Friedrich Naumann li menm li, i fek ganny problenm Perou, in ganny met deor dan serten pei, Lezip, Lasin, Larisi. So sa de legzanp tipik ki nou'n fek vwar la, i montre ou kot nou annan nou en gouvernman ki li, i pe claim pour dir li in liber Seselwa, in donn Seselwa laliberte lekspresyon, in donn Seselwa sa freedom pour li kapab koze, pour li kapab met son soufrans devan. Mon pou demann Onorab Loze pour sorti dan lasal. Annou prezan regard en lot brans gouvernman kot lepep Seselwa, ankor enn fwa, an 2020, ti donn LDS en gran mazorite. Onorab sorti, silvouple. Onorab. Premyerman, dan son prezantasyon bidze, Minis ti'n fer referans avek lefe ki ti annan en allowance 500 roupi ki aparaman bann dimoun, bann retrete ki pe ganny sekirite sosyal ti pe gannyen. Me sa allowance li menm, pa tou dimoun ki lo sekirite sosyal ti pe gannyen. Annefe, en bon pe dimoun pa ti pe gannyen. E li in menm in dir pour dir dan son bidze ki sa allowance pou nepli egziste. An 2022, gouvernman ti donn li en lasistans tanporer ziska en maksimonm 500 roupi pour endividi anba sa trwa benefis. Sa lasistans i ankor pe donnen. Me apartir 2025, sa progranm lasistans tanporer pou nepli egziste e gouvernman pou revwar sa trwa benefis. Ler in ariv sa problenm kot in dir sa, bann manm US in atak gouvernman lo zot pozisyon ki zot in pran, akoz sa logmantasyon ki zot ti pe donn nou bann dimoun ki pe ganny sekirite sosyal pa fer sans par rapor a pri lavi e bann depans ki nou bann dimoun aze pe fer. Minis alors ler in vin reponn bann manm US, menm apre ki in anvoy bann teknisyen finans lo televizyon pour sey eksplike, in deside pour li prezan sanz son fason koz lo sa size e pour sey demontre ki zot pe gard sa allowance, me pa dir ki sa group dimoun ki pa ti pe ganny sa allowance in the first place pou still pa pou ganny sa allowance, sa larzan in the first place. Alors ler nou gete, lamazorite nou bann retrete, nou bann dimoun aze, pa pe benefisye avek sa 500 roupi an plis. Ki fer ki pour en gran nonm nou bann dimoun aze, se logmantasyon ki zot pe war dan zot sekirite sosyal, se logmantasyon 400 roupi. E nou, nou pa dakor avek sa. Nou santi pour dir i pa fer sans e i pa reflekte sitiasyon ki dimoun pe viv ladan ozordi. Fodre ou konpran, Chantal, bokou sa bann dimoun ki pa pe ganny sa 500 roupi e ki'n ganny zis 400 roupi, ladan i enkli bokou nou bann ansyen teachers, ansyen nurse, ansyen polisye, bokou dimoun ki'n travay pandan plizyer lannen, ki'n kontribye pour nou pei. E ozordi, legzizans lavi, bann depans ki zot bezwen fer, i pa fer sans pour ou donn zot zis en logmantasyon 400 roupi, sirtou ler ou'n toultan promet ki ou ti pou donn zot 10 000 roupi dan lepase. E alor, se pour sa rezon ki bann manm US in mekontan, e nou pa'n apresye bann komanter ki Minis ti pe fer a sa moman, e ki alor mon'n ganny met deor avek Speaker, akoz zisteman mon ti pe fer referans avek speech ki Minis ti'n fer an relasyon avek sa allowance 500 roupi. Alors, mon bann frer, ser, pep Seselwa, nou nimero 1 isi, nou nimero 1 laba. Eski ou santi ou nimero 1 dan ou prop pei? Eski ou, sa zenn ki pe al etidye, ki pe ganny demande pour pran en loan, eski ou santi ou nimero 1 dan ou prop pei? Eski ou, sa dimoun aze ki ti ganny promet 10 000 roupi, ozordi an 2024, eski ou, ou santi ou nimero 1 dan ou prop pei? Eski ou, sa travayer gouvernman ki pe ganny dir pour dir ou pe trenn lipye sak fwa ki sa gouvernman LDS i pa kapab deliver, eski ou, ou santi ou, ou nimero 1 dan ou prop pei? Eski ou, sa travayer sekter prive, ki sa moter lekonomi nou pei, ki pe ganny dir travay plis, travay pli dir, vin pli prodiktiv, eski ou, letan gouvernman i pas lalwa ki ou pa ganny okenn logmantasyon dan ou saler, eski ou, ou santi ou, ou nimero 1 dan ou pei? An dot mo, lepep Seselwa, zot in ganny anbete. Zot ti donn gouvernman LDS en manda absoli pour fer pli byen, me sa gouvernman in dezapwent zot. Granmersi i annan en parti ki apel United Seychelles. Granmersi nou annan nou en parti ki annan en zonm brav alatet sa parti, Msye Patrick Herminie, ki pe anmenn lespwar pour ou, lepep Seselwa. Granmersi ou annan ou en lekip anba sa bannyer United Seychelles, ki le sel opsyon pour Sesel, ki pou anmenn nou ver lavenir. Granmersi Septanm 2025, i mwens ki en an pour koriz sa fot ki ou ti fer an 2020. So lepep Seselwa, kit lespwar vivan, kontinyen siport sa parti United Seychelles ki krwar dan ou, sa parti travayis, sa parti ki met son pep o sant devlopman, sa parti ki annan en leker pour tou Seselwa. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan i progranm par Parti Laliberte, IBT. Ser, frer Seselwa, bonswar. Dan nou dernyen PPB ki nou ti fer, mon ti adres zot lo konsernan ki nou annan en group ki nou ti apel en caretaker committee ki ti pe anmenn parti en pti pe pli devan. Mon annan gran plezir pour prezant zot avek bann dimoun ki nou bann manm in swazir konman dirizan dan parti. Lo mon kote drwat, mon annan Msye Vincent Padayachy, ki'n ganny elekte konman party leader. Sesel i en zoli pei, tre ris, ek 115 zil, en gran sirfas lanmer, en popilasyon mwens ki 100 000 dimoun. Ideolozi nou parti i sosyo-liberal, kot nou bezwen anmenn larzan dan pei pour satisfe sitiasyon sosyal osi tou. Pour fer sa, nou bezwen fer sir ki nou lekonomi i for. Pour fer nou lekonomi for, nou pou bezwen anmenn plis vol dan pei ki sorti an Lerop. En legzanp, parey mon pou dir, dernyen moman nou war i annan en kantite touris Sesel apartir Oktob, Novanm. Akoz i annan kat flight ki sorti direkteman Lerop pe vin Sesel. E sa ki fer bokou touris vini. Nou pa pe dir pour dir sa bann avyon ki sorti UAE i pa bon, i bon li. Me selman si nou ti kapab increase, anmenn plis sa bann avyon, trwa ou kat sa bann avyon ankor sorti Lerop, pandan lannen, dizon i kapab annan de avyon i kapab drop. Nou ti pe operate, ler mon pe dir sa, se nou bann lotel, nou bann lasanm lotel, ti occupancy ti pou apepre minimum 60 a 50 poursan e maximum 80 ou plis poursan. Nou ti kapab annan en average 80 poursan pandan lannen. Room occupancy mon pe koz lo la. E sa li menm li, i ti pou anmenn plis larzan dan pei. I annan sa TripAdvisory ki ti ganny entrodwir de trwa lannen pase. Sa TripAdvisory i bezwen ale. I annan bokou dimoun ki anvi vizit nou pei, me sa TripAdvisory i anpes li vin vizite akoz son pti zanfan, son piti ki bezwen ranpli son bann formalite. I zis parey Sesel. Konbyen Seselwa ki travel, son piti, ler i pou vini, i pou bezwen dir ek son zanfan, kan pou vini, apre i bezwen ranpli son TripAdvisory. Alor, si nou tir TripAdvisory, i pou fasil pour nou. I vedir, ler en touris i vin Sesel, i zis vin ek son paspor, i donn imigrasyon de kestyon, i demann li konbyen zour pou reste e kote ou pe reste. Si sa dimoun i deside pou reste plis letan, i devret fer konnen imigrasyon, se tou. Apard sa TripAdvisory, i annan Environment Levy. Zot in entrodwir li apartir Out lannen pase. Sa Environment Levy in afekte nou, in afekte reveni Sesel. Akoz nou bann peak season nepli peak season, i low season. Nou'n ganny mwens touris. Kanmenm bann minister touris pa pe koz laverite, nou, nou konnen nou'n ganny mwens touris. Bann akter dan lekonomi i konnen. Sa Environment Levy tire, akoz tire i a fer li pli bon marse osi pour touris ler i vini, e anmenmtan i tir sa fardo formalite pour bann business operators, bann lotel, bann pti lotel, gran lotel, pour zot ganny sa fardo pour anmas sa levy avek kliyan, apre pour submit avek taxes. E si sa bann keksoz i ganny fer, parey mon pe dir, nou pou ganny en average 80% occupancy pandan lannen. E sa i ava anmenn bokou reveni pour Sesel. Ler nou anmenn larzan dan pei, nou pou kapab rezoud sa bann problenm sosyal. Nou bezwen fer sir ki bann dimoun ki ganny mwens larzan, zot larzan i eleve. Bann middle class osi tou, zot larzan i eleve. Ki zot kapab aste bann goods ki i pa en problenm lafen di mwan ler i arive, i reste zot larzan dan zot lanmen e zot kapab sonny zot fanmir. Bann dimoun ki ganny retirement age, nou bezwen aziste. Ozordi 65 an in ganny monte. Nou kapab fer li retourn deryer. Nou bann vye dimoun osi, zot sosyal ki zot gannyen, ki kapab ganny raise. Bann dimoun ki envalid, zot devret pli byen ganny regarde. Nou bezwen regard zot dan zot sitiasyon. Laliberte i annan plan pour rezoud sa problenm. Mersi. Dan mon gos, mon annan Msye Patrick Dyce, li i vin chairman parti. Bonswar tou Seselwa. Ozordi nou'n swazir pour konsantre en pe lo lekonomi Sesel. Fondamental, nou koz lo stabilite e sekirite pour pep Seselwa, pour bann finans en pei e pour zeneralman en leta ki an bon sante. Nou fini war dan Lasanble, zot in koz lo bidze. Sa ki nou war, ler nou fer nou konversasyon avek bann Seselwa ki deor, zot in santi ki lekonomi Sesel i en pe frosted. E nou, dan Laliberte, nou mazinen lo bann solisyon pour defrost the economy. Premye keksoz, nou bezwen mazinen pour fer larzan sirkile. E sa, bokou Seselwa ki koz avek nou, pour dir larzan pa sirkile. I pa ariv dan pos fanmir Seselwa. E Laliberte pe get ladan akoz sa bann larzan i pa arive. Nou war osi, dan lot kote, ki nou partner enternasyonal i pa petet asiste dan sa grander ki zot kapab asiste. E Parti Laliberte i pou fer son mye pour raise bann bout bidze e bann funds e bann grants en pe plis pour Seselwa, pour nou travay en pe pli byen avek nou partner enternasyonal. Pour mwan personnel, mon krwar sa en kle pour en sikse dan lefitir, en sikse pour bidze, en sikse pour lekonomi pour Sesel. Nou osi, konman en parti sosyoliberal, nou krwar dan en sistenm welfare. Ki en sistenm welfare, i vedir si dimoun i ganny en pe larzan, i pou depans, i pou depans lo laboutik, i pou depans lo lekonomi. E pa vedir en sistenm welfare i zis en larzan pe ale. Non, sa larzan roupi i reste dan nou pei, i reste dan sirkilasyon. Nou krwar ki nou bezwen en sosyete ki annan krwayans dan son leadership. Sa menm sa nou slogan i Hope and Trust. Nou bezwen sa krwayans, en lepep ki krwar dan sa lekonomi, i krwar dan roupi, i krwar dan sa currency. E sa bann soft factors i vreman enportan. Nou annan bokou pour dir, selman pour lemoman, nou swet tou dimoun en bon lekout, be a prosenn fwa. Mersi. Asiste par Msye Aaron Bonlam, ki vin son Vice Chairman, e Trezorye, Msye Patrick Brezilia, e mwan menm, Alain Doglé, konman Sekreter Zeneral. Ser ek frer Seselwa, bonswar. Ozordi, konman en dimoun ki pe reprezant zenn dan Parti Laliberte, mon anvi koz en pe lo laspe zenn, ki mannyer nou anvi ki nou ralye deryer Parti Laliberte, me osi kwa ki fer ki nou pou ed zot, zot osi zot vwar zot annan en lenportans dan pei. Nou konnen, i pa zis Sesel, kot zenn i mefye politisyen. Akoz senpleman zot vwar zot ganny kit alekar, oubyen zot bann pwen sizesyon pa ganny enkli. Zenn ozordi i anvi konmans en biznes, me pour sa 47 an, napa en plan stratezik ki'n met an plas. Ozordi nou vwar zot pe pli ralye deryer bann laspe fleo sosyal, senpleman akoz laba larzan pe antre pli vit ki si mon ti pe travay en landrwa ki mon pe leve debrouye, parey nou toultan ganny dir, ki anmenn en kontribisyon pozitiv, ki ede osi pour siport bann parey nou ki la ozordi, ki demen osi nou pou tonm dan sa group aze, kot nou pou depan lo zot lo sa laspe sekirite. Zenn pou konnen, ler mon al dan en biro, mon pe al rod en sipor, mon konnen ki mon pou fer from A to B. Mon konpran soufrans zenn ozordi. Konbyen zenn ozordi ki own en bato sorti Maritim? Nou tann gro gro koze, be oli? Napa. Sa pov zenn i al lo sa bato, i travay, be sa lapey pa ase. Me akoz nou pa vini, nou koz ek bann labank konman en gouvernman, nou donn sa zenn sa sans pour devlope? Be eski ki distans gouvernman pe ale pour siport sa bann zenn pour anmenn en reveni dan nou pei? Pa fini la. Konbyen artizan ki konplent? Ozordi ou war zot pe struggle vir an ron. Ou parfwa war zot pe tyake lo ledo enn zot frer. Eski koumsa nou pou ale lannen apre lannen? E se sa ki Laliberte in vin devan ek bann eksper. E nou, nou pa tro malen, nou pa pou dir nou malen nou. Sakenn nou dan Laliberte i annan input pour anmennen. Se sa mon bann frer, ser Seselwa, bann zenn sirtou, sa ki pe ekout mwan ozordi lo televizyon, lo lekran. Mon anvi ki ou konnen, ou annan en sans pour fer, me en vot osi i enportan dan nou pei. En vot i enportan akoz sa ki ou met la la, ou bezwen viv avek pour 5 an. E sa lapel pour ou ki laba, pour rode akoz mon la dan Laliberte, se mon'n pare pour anmenn sa vre sanzman ki mon ti pe lager depi mon konmansman. Mersi bokou e pas en bonn sware. Frer, ser Seselwa, bonswar. Parey nou dir, nou prensip Laliberte se sosyoliberal. Nou prensip se ki ler nou pran larzan, lo kote ledikasyon, nou pou fer sir ki lanvironnman letid nou bann zenn i ganny gete avek bokou prekosyon. Nou bezwen fer sir ki mazorite nou bann ansenyan i Seselwa, parski nou Seselwa ki annan bokou sa karizmatis dan zot lekor pour kapab ed nou zenn pour fer sir ki nou pei i kapab ganny maksimonm dan son zenn, dan son lentelizans. E koumsa nou lekonomi i kapab bouz pli devan. Anba nou sistenm sosyo, ou bezwen fleri, fleri dan tou laspe kot nou vwar pour dir teknolozi ozordi ki pe bouze, ki pe al pli devan, bokou paran bezwen ganny en pe sipor, menm tan ki zot travay, pour fer sir ki zot zanfan i kapab kadre avek lenformasyon teknolozi, pour ki manrmay i kapab ganny sa library se zot dan lakaz, parey tou bann ki pli gran pe gannyen. An kontinyan, nou pa bliye ki nou sistenm lasante, nou bezwen fer sir ki nou bann ners i pa santi zot fatige. Dokter, spesyalis, nou fer sir ki nou annan plis a dispozisyon nou Seselwa. Parski ozordi, apre ki en Seselwa in war en spesyalis, menm ki pou ganny apwentman i dire, e son rezilta osi i pli dire ankor. Alor, anba nou prensip sosyo-liberal, i annan bokou ki nou konnen ki pei depi lontan ti kapab pe ganny fer pour son pep. So, mon bann frer Seselwa, mon demann zot pour kontinyen ekout Laliberte. Laliberte, sa sanzman ki Sesel ti merite. E sa laliberte ki pe vini pour nou lespri, nou pou war nou lib konpletman. Mersi. 2024 i pa'n en lannen fasil. Dimoun in santi bokou bann uncertainties. Bokou bann desizyon, sanzman polisi, in fer dimoun ezite pour pran bann desizyon, swa pour envestir ou rearanz zot biznes. Nou espere ki sa lannen ki pe apros nou, 2025, i ava anmenn en pli bon rezilta pour bann dimoun dan Sesel. Nou dan Laliberte, nou krwar dan ekout dimoun, ekout zot bann problenm, e koumsa nou a kapab pous zot bann konsern pli devan. Nou envit zot, konman bann dirizan dan Laliberte, pour zwenn nou, pour vin bann piyonye, pour anmenn sa gran sanzman, e la i ava en sans petet pour nou fer sa diferans, sa vre sanzman ki nou pe rode. E avek sa, ser, frer, Laliberte ti a kontan swet zot tou en zwaye Nwel e en bonn ane ki pe apros nou. Mersi. Bonswar. Sa ti progranm par Parti Laliberte. IBT. Aprezan i progranm par Seychelles United Movement, SUM. Frer, ser Seselwa, bonswar. 4 an in pase deza. Ozordi nou pou zwenn Msye Marco Francis, lider SUM, pour li pas son mesaz avek zot, spesifikman pour sa eleksyon 2025 ki pe vini. Alor, Msye Marco Francis, bonswar. Bonswar Clive, e mon le dir en bonswar pour lepep Seselwa ki pe ekout nou se swar. Msye Francis, parey mon'n dir dan mon lentrodiksyon, ki 4 an in pase. Donn mwan en mesaz leker pour nou frer ek ser Seselwa ozordi. Clive, 4 an in pase anba ladministrasyon LDS. E first of all, mon anvi remersi tou bann Seselwa, tou bann frer ek ser ki'n siport SUM dan sa parkour. Nou annan en an epi ler nou'n anrezistre sa parti, e annan en an epi ler nou pe fer nou door e nou campaign. Mon le remersi tou sa bann Seselwa ki pe donn nou sa sipor, sa moral support, sa sipor ler nou al lo teren vin avek nou. Akoz san zot sipor, SUM pa pou egziste. E san zot sipor, mon pou napa sa kourazman pour mon kontinyen fer sa travay pour zot e vin an avan. Me selman sa dernyen 4 an, lo nou door to door, lepep Seselwa in dir nou ki zot in dezapwente avek sa administrasyon LDS. E ki zot in vot pour en sanzman, me selman zot pa'n war okenn sanzman. Zot in war the same old things. Zot pa'n war okenn reform. Me selman ki zot in war? Zot in war bann politisyen in anrisi zot menm plis. E zot in war zot Seselwa, zot bezwen prezan la instead retire 63 an, zot retirement in increase pour vin 65 an. Zot in war ki lavi in vin pli ser. Zot in war kouran in monte, delo in monte, pri manze in monte, internet in monte, napa nanryen ki pa'n monte. La, zot in war osi anba administrasyon LDS, pour zot al La Digue e al Praslin, zot bezwen pey en taks lo sa tiket Cat Cocos pour zot mont Praslin ek La Digue. E zot in war lavi vin pli difisil. Dan sa 4 an osi, zot in war bann zenn, bann paran, zot in war zot bann zanfan ki anvi al study overseas. Instead ganny en full scholarship, gouvernman, administrasyon LDS i dir zot koumsa fodre pran en loan. E sa zanfan prezan, i bezwen pran en loan, e zot paran i bezwen garanti sa loan. Savedir sa zanfan ler i fini, instead son premye loan pour aste en pti loto, oubyen met en pti deposit pour en lakaz, pour 10 an zot bezwen travay pour pey sa loan. Kan sa administrasyon LDS, tou sa minis, zot ti ganny zot ledikasyon pour nanryen. So, en hope and aspiration ki dimoun ti annan, in vin dan en fason ki ozordi dimoun i viv dan desper. Nou'n war nou, sa zwa de viv in perdi. E nou'n war dimoun i viv dan fristrasyon. E nou'n war sibstans drog in monte, vyolans in monte, negativite dan pei ozordi i plis ki avan. Msye Francis, ou'n tous de topik, kou lavi e nou bann frer, nou bann ser ki pe ganny afekte avek sa fleo drog. Donn nou en lasirans lo kou lavi e pour anmas nou bann frer, nou bann ser. Clive, mwan mon mesaz pour bann dimoun, nou koz lo pri lavi. So, ou konnen, unless nou annan en reform, konman nou fer keksoz, sa sitiasyon pou kontinyen reste parey. Akoz 2 plus 2 pou toultan donn nou 4. E pour nou kapab sanz sa sityasyon, nou bezwen fer en lot fason fer keksoz. E sel parti ki pe koz reform e ki annan en plan pour reform, se SUM. So, mon pe dir bann lepep Seselwa ki i anvi en better tomorrow, ki anvi en better aspiration, ki zot pa anvi toulezour pe struggle konman pour met manze lo latab, donn sipor sa lannen 2025 SUM, e ler eleksyon i vini, donn nou sa konfyans, donn nou sa vot pour nou anmenn sa reform. Akoz si nou pa fer sa, mon war nou vin parey Lafrik, kot sa poverty i vin pli increase, e kot dimoun i struggle, struggle pour fer de bout zwenn. E nou'n war sa nou. Nou annan ozordi, nou annan en bon pe nou bann dimoun ki nou war suicide rate in monte. Akoz nou annan en bon pe nou bann dimoun ki pe viv dan depresyon. E sa i vin akoz sa pri lavi. Mon kontakte kot rehab center laba, zot dir mwan koumsa sa the amount of cases ki zot pe gannyen ek dimoun depresyon, i zanmen zot in deza war in the past. E zot pa pe ganny okenn resource, additional resources avek gouvernman. Zot napa ase sikolog pour donn sa servis. E sa dan nou ki ozordi, ki nou pe war preski tou le mwan, somebody is taking their own life. Me selman it's the pressure of life. E nou, nou bezwen, e si nou pa fer en resolve pour sa, nou pou war en increase lo la. Lo nou bann drog, Clive, nou'n war ki kanmenm Mr LDS i koz ek nou ki zot pe tyonbo drog lo delo, me selman nou war drog pe still antre e nou war the numbers of people ki pe servi drog i plis. Me selman kestyon ki nou bezwen demann nou lekor, akoz dimoun i deside pour zot pran sa drog in the first instance? E ler mwan mon koz ek zot, mon demann zot sa kestyon, zot dir mwan koumsa zot pran sa drog pour zot bliy realite. Realite ankor, back to cost of living. Me selman mon le dir lepep Seselwa, ki ler ou pran sa drog in the first instance, ou fini perdi kontrol. Sa drog ki pran kontrol lo ou. E sanmenm sa kot nou kot SUM nou believe ki nou bezwen en progranm edikasyonnel dan lekol pour nou educate bann zenn the consequence pour servi drog. Apre, nou bezwen invest dan rehab. Akoz once sa zenn, sa dimoun in antre dan drog, nou bezwen ed li pour li sorti ladan. E once i sorti ladan, i nou responsabilite as a gouvernman pour fer sir ki nou met li dan lanplwa. Nou pa kapab kit li la menm la viv an ron, sansan i go back to the cycle e rekonmans sa drog. Nou, kot SUM nou annan en plan pour sa, e administrasyon LDS dan sa 4 an, i montre nou ki zot in fail. So si ou en Seselwa, e ou kontan ou pei, e drog i en konsern pour ou, sel parti ki annan en plan, ki annan en plan reform, se SUM. So 2025, siport SUM lo la. Pour terminen, Msye Francis, en mesaz kler pour nou bann civil servant, pour nou bann madanm e lazenes Seselwa ki nou fitir demen. Mon, first of all, mon anvi koz ek tou bann civil servants. I annan en bon pe zot ki mon interact avek zot. E zot interact ek mwan, zot bann konsern, zot bann fristrasyon. E mon ekout zot, e mon pou kontinyen ekout zot. Mon konnen ki zot anvi give the best, me selman zot lanmen i amare, i annan political intervention dan zot bann travay, zot pa ganny bann resours ki zot bezwen pour zot kapab deliver. E ler zot pa deliver, zot ki ganny sa blanmen. Personn pa demann zot sa kestyon, pour ki rezon pa'n kapab deliver. Zot ganny zis blanmen akoz sa bann politisyen pa le pran blanm. Toultan zot blanm civil servant. Anba administrasyon SUM, civil servant, e zot pou ganny sa plasman dan society e ganny rekonnet e political intervention pou ganny arete ladan. E nou bann ners, nou bann dokter, nou pe dir zot koumsa zot bann priyorite dan nou society. Nou bann teachers, nou bann teachers assistant, zot osi, e nou bann police officers. E nou, nou fer sir ki dan en gouvernman SUM, zot pa pou ganny kit deryer. Konnen, sirtou nou bann dokter, lot zour mon ti pe koz ek en dokter kot casualty. I dir mwan avan zot ti annan en pti lasanm kot zot ti kapab repoze ler napa pasyan. La sa ganny arase ek zot. Zot bezwen repoz lo en sez prezan. Ou pa pe donn sa bann dimoun sa bann zouti, sa bann tools pour zot kapab provide sa service. Bann nurses osi the same. Bann teachers osi bann same. Bann police officers. Basically, tou bann travayer ki travay dan gouvernman ozordi, zot pe ganny servi as a pyon politik, me selman zot pa pe ganny sa resours. So mon pe dir zot koumsa, lafen lannen, kontinyen fer zot louvraz, kontinyen deliver to the people, e 2025, donn sa sipor SUM, e annou menn sa reform ki zot osi zot anvi war, pour nou improve sa servis ki nou donn lepep Seselwa. Pour nou bann madanm avek nou bann zenn. Nou bann zenn, zot konnen ki sa administrasyon in montre nou pour 4 an ki zot deryer. Pour sa lannen, mon le wish zot a wonderful Christmas zot osi. E mon le donn zot sa hope. Akoz mwan mon en zenn, siport en zenn, e ki 2025, nou anmenn sa bann reform ki zot pa pou ganny kit deryer. ki zot dream e zot aspirasyon will get fulfilled, akoz SUM will kree sa bann striktir pour zot kapab achieve zot dream. E nou bann madanm, toultan mon dir, behind a man, there's always a strong woman. E mwan, as en zonm, mon very lucky ki mon annan mon a strong woman behind mwan. E mwan, mon believe ki nou bezwen empower bann woman e donn zot bann sipor ki zot bezwen. Msye Francis, mersi e bonswar. Lepep Seselwa, bonswar. Mon kontan nou pran sa letan pour zot ekout nou, pour ekout sa dernyen mesaz Msye Francis. Alors, Merry Christmas, Happy New Year zot tou. Bonswar. Sa ti progranm par Seychelles United Movement, SUM. Aprezan i progranm par One Seychelles, OS. Lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Bonswar, frer ek ser Seselwa. Sa ki pe ekout nou tanto, mon remersi zot pour zot ekout nou. Mon apel Bernard Port-Louis, mon sorti kot One Seychelles Political Party. Ozordi, mon pou fer en pti remark lo bidze 2025 ki pe vini, espesyalman lo ogmantasyon ki gouvernman pe antisipe donn malere. Sa pti ogmantasyon ki zot pe propoze pour donn nou frer ek ser, i pa ase, i pa sifizan, i pa ni ase pour kouver elektrisite ki'n monte dan sa bann dernyen peryod. Savedir ki nou pe dir avek bann malere, al soufer en pe plis, ganny larzan pli mwens, e kote sa pou sorti, nou pa konnen. Me selman, letan nou pe get lot kote, zot pe propoze pour donn zot lekor en pli gro logmantasyon bann minister, bann minis espesyalman. So, i pa balanse, sa ogmantasyon i pa balanse ditou. E lot lannen nou ava al en pe pli an detay dan sa bidze. Nou pou koz en pe foreign direct investment. Par egzanp, mon ti pe tann minis pe koze lo bann sipoze envestiser ki vin Sesel pour envesti dan nou pei. Nou ti ekspekte bann envestiser etranze ki vin dan nou pei, i vin avek larzan. Nou pa ekspekte sa bann dimoun pe vin dan nou pei, pe pran larzan ek labank lokal, e pe pran sa bann later ki zot fer devlopman lo la, met an ipotek avek labank pour zot ganny larzan pour fer devlopman dan nou pei. Si sa i le ka, Seselwa kapab fer. Akoz ki nou bezwen etranze pour vin dan nou pei, pour pran nou later, pour fer devlopman lo la, ki nou donn zot lo lease, aprezan zot pran sa later, zot al kot labank, zot met sa an ipotek, pour zot pran larzan pour fer devlopman dan nou pei. Apre sa larzan osi pa reste isi, sa larzan ki zot fer la, i pa reste isi. Zot pran sa larzan, zot al avek. Nou pe demande ki sa i arete. E nou dan One Seychelles, nou believe ki sa bann kalite envestiser, nou pa oule dan nou pei. Sa, Seselwa kapab fer li menm sa. Nou kapab sa, i a pran son later, i met dan ipotek dan son pei, avek labank, i a ganny larzan, i a kapab fer devlopman. Si en envestiser i vin isi, i devret pran son larzan, depoz dan Central Bank, montre pour dir i annan larzan avan ler ki nou aprouv okenn proze pour okenn envestiser ki vin dan nou pei. Letan nou pe regarde, parey bann letan 4 mwan pase, 5 mwan pase, letan nou ti napa bokou touris ki ti pe vin Sesel, bann ti guest house ti dan problenm bokou. E ki nou war, instead of gouvernman ouswa bann labank i fer en plan pour rescue nou bann pti establishment, nou war ki bann labank actually ale, i sezi sa bann pti establishment akoz zot pa kapab peye e napa touris. E sa nou blanm lekel? Sa bann pti operators la. Zot fye lo touris ki vin Sesel. Si gouvernman i napa en bon plan pour touris, pour fer marketing pour touris vini, ou pa kapab blanm sa bann dimoun. Nou ti bezwen annan en rescue plan pour zot osi, letan zot dan problenm. An plis ki sa, nou met tax, nou met environment tax lo touris ki vin Sesel. Touris i vin depans larzan Sesel, nou met tax lo li. Eski i normal sa? Non. Sa bann tax devret ganny mete lo bann gran lotel. Sa bann gran lotel la, zot vin Sesel, zot detri nou lanvironnman, zot detri nou bann pye dibwa, zot fer lotel lo la, Apre, sa bann larzan pa reste isi. Sa bann larzan i retourn deor. So, sa bann environment tax la devret met lo bann gran lotel ki vin devaste nou pei, nou landrwa, nou lans, nou lanmer, zot ki devret pey sa environmental tax la. An plis ki sa, nou annan IOT, li i donn nou plis domaz lanvironnman dan nou pei. Sa loder ki nou gannyen toulezour dan lavil, dimoun pa kapab siporte. Savedir sa osi i en problenm lanvironnman. Nou devret met en tax lo IOT, 1 roupi lo sak can of tuna ki ganny prodwi Sesel. Nou ti ava anmas en bon pe milyon roupi dan en lannen. IOT i prodwi plis ki 1 milyon kann tuna par zour. Nou devret met en tax lanvironnman lo IOT, 1 roupi lo sak can of tuna ki prodwi isi, akoz ki nou gannyen avek IOT, nou ganny tou son waste ki al dan nou landfill, nou ganny son loder, nou ganny son delo, nou ganny tou sa la waste ki nou gannyen avek IOT. Be ki IOT i peye? IOT devret pey en tax lanvironnman dan sa pei, 1 roupi, ankor mon repete, par can of tuna ki fer Sesel. Sa bann establishment koumsa la, ki nou bezwen gete, lekel ki pe polye Sesel pour nou lanvironnman, akoz sa, Papa ki'n donn nou anler sa. Pour nou, nou bezwen protez li. Nou pa kapab les bann etranze oubyen foreign companies ki vin Sesel pour vin domaz nou lanvironnman, zot pran larzan, zot al avek, apre zot pou kit nou, zot pou ale. Zis parey bann bato ton ki la, sa kantite bato ton ki annan dan nou delo, nou pa konnen lekel ki fer kont pour dir nou konbyen ton nou annan, akoz zot ki fer, zot ziz, zot ziri, zot egzekiter, zot menm. Zot, vedir zot dir nou lenformasyon ki zot anvi donn nou. Me mon pe dir avek gouvernman osi, sa kontra ki nou annan avek EU pour lapes dan nou delo, nou bezwen arete next year, rod expression of interest avek lezot pei, lezot konpannyen ki enterese pour lapes dan nou delo, e Seselwa a pran en desizyon lo lekel ki nou anvi vin lapes dan nou delo e ki nou pou gannyen avek zot. Seselwa i bezwen konmans pran par dan bann gran desizyon ki gouvernman i fer. Nou pa kapab les gouvernman avek en pti group dan Lasanble fer bann desizyon pour nou. Akoz zot abiz zot pouvwar. Zot abiz zot pouvwar e Seselwa i reste dan fernwar. Sa i fodre arete, arete osi. Nou koz lo, tou dernyerman ti annan lalwa ki'n pase pour hate speech. Annou get byen kote i konmanse sa. Hate speech konmans dan Lasanble. Ekout, si zot pa zanmen ekout Lasanble, ekoute, zot ava war, zot a tande kisisa ki ganny dir dan Lasanble. Akoz zot dir sa osi? Akoz zot annan immunity dan Lasanble. Mon'n deza koz lo la avan, immunity dan Lasanble fodre retire, akoz sa lakaz laba en lakaz ki ou vin dir laverite. Nou pa kapab vin anbet Seselwa, apre ou get away avek. Immunity fodre tire dan Lasanble. Letan bann dimoun i pas kot zot lakaz pe fer campaign, political campaign pour eleksyon la, demann zot byen. Demande pour tir sa immunity avek Lasanble e nou ava ganny laverite. E tou sa ki vin dan Lasanble, tou son manm, tou son bann minis. Akoz ozordi, tou sa ki pas dan Lasanble, nou pa kapab challenge akoz zot annan immunity. Total immunity zot annan. Sa fodre arete. Nou bezwen konn laverite. So, ekout byen, mazin byen, letan bann dimoun i pas kot zot, demann zot sa bann kestyon. Akoz zot drwa sa, zot bezwen konnen. Nou bezwen konnen ki pe pase, nou bezwen konn laverite osi, nou pa kapab konn lanmwatye laverite. Si, par egzanp, mon pe dir zot, si en minis i vin dan Lasanble, i ganny demann en kestyon, i ganny drwa dir sa ki li fer li plezir, vre, pa vre, i pase, akoz nou pa kapab challenge, akoz in dir dan Lasanble. So, nou bezwen regard byen dan ki pe pase dan Lasanble. E zis parey Msye Georges i dir, tou sa ki vin devan zot, bon, pa bon, kontan, pa kontan, zot pou fer pase. 2025 zot a gete. So mon pe dir bann voter, bann frer ek ser Seselwa, mazin byen, demann bokou kestyon pour sa eleksyon ki pe vini 2025 la. Demann sa bann politisyen, zot pas devan zot laport la. Demann zot byen sa bann kestyon. Ganny bokou leklersisman lo la, avan ler zot fer en desizyon. Mon fer en lapel avek lotorite, avek gouvernman. Silvouple, regard dan ka sa bann dimoun Cascade ki'n ganny afekte avek le 7 Desanm eksplozyon. Fer zot pas en bonn Nwel avek en bonn lannen. Donn zot sa ki zot merite donnen. Ed zot. Akoz sa bann dimoun, i annan bokou ki ankor pe soufer, i annan dimoun ankor pe demande pour ed zot avek zot lakaz. Mon pe fer en lapel avek gouvernman ankor, avek bann lotorite konsernen. Silvouple, ed sa bann dimoun. Zot osi zot ava kapab pas en bonn lannen avek en bonn Nwel. Mon le pran sa lokazyon pour swet tou bann frer ek ser Seselwa en zwaye Nwel, en bon lannen. Fotespere nou pas dan lape. E lannen prosenn, nou ava retourn ankor, akoz sa nou dernyen PPB. Nou ava donn zot ankor en pe ki One Seychelles i believe. Mersi bokou, bonswar. Lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS, aprezan i progranm par Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. Oh mon pei chéri, oh mon pep fier e beni. Oh si pa mon Sesel, dir mwan lekel. Bonswar ankor enn fwa, frer e ser Seselwa. I fer en gran plezir pour koz ek zot ankor enn fwa atraver nou progranm ki ganny fasilite par SBC. E i fer nou en gran plezir pour nou prezant nou dernyen video pour sa lannen. E avan nou termin sa lannen, nou anvi share sa video pour nou kapab eksplik en keksoz fondamantal ki nou tou nou pral egzerse pandan lannen 2025. Nou tou nou konnen pour dir 2025 i en lannen eleksyon, e pandan sa lannen nou pou annan nou en swa pour fer. En swa enportan pour nou swazir, ankor enn fwa, en gouvernman dan Legzekitif ki pou diriz pei e en Lasanble Nasyonal ki pou diriz bann prosesis lezislasyon nou pei. Parey ki Mouvman Lavwa Seselwa in eksplike pandan sa bann dernyen zour ki nou'n dyalog avek zot dan nou progranm ki nou'n prezante e atraver nou manifesto, nou'n endik klerman ki nou, nou en parti ki pou pe konteste selman bann sez dan Lasanble Nasyonal. Ozordi, nou pou ganny ankor en pe plis konprenezon akoz ki sa i enportan. So, seswar, pour sa enn video, pour nou dernyen video pour sa lannen, nou pou koz lo en size ki vreman, vreman krisyal pour lannen 2025. E sa se vote e balans pouvwar. Seselwa, ozordi pouvwar i pou Sel lanmen. Annou pran vote dabor. Nou tou sitwayen, pandan sa moman ki nou apel moman eleksyon, nou ganny sa loportinite pour egzers enn nou bann drwa pli pwisan ki nou annan. Sa drwa ki nou annan, se pour nou elekte en gouvernman dan Legzekitif e pour elekte en group parlmanter ki pou asiz dan lakaz lezislasyon, sa se nou Lasanble Nasyonal. E tou Seselwa dan pei, nou tou konman sitwayen, nou ganny nou en sel vot pour sak lofis. Petet nou kapab demann kestyon, be zis en vot, i pa sitan pwisan. Non, frer ek ser. I en pouvwar ekstraordiner. Parey dan serten pei, kot nou napa sa sistenm vot, one vote, one person, e sa vot i konte, e nou eleksyon i en eleksyon lo vot zeneral, OK, lo popular vote, i pa en vot parey nou war an Amerik, kot nou annan Electoral College, OK, kot nou annan bann serten group vot ki pli an plis valer ki vot popiler. Nou kot nou i pa koumsa. Dan nou pei, sak vot i konte. Sak vot i annan en valer egal. Ki ou en milyonner, ki ou en risar, ki ou en pov, ki ou en nenport ki, letan ou antre dan izolwar avek dan ou lanmen i annan, sa lannen nou pou annan de balot dan nou lanmen, nou pou annan de papye, akoz lalwa in pase pour ki sa de eleksyon i fer ansanm, alor ou pou annan ou de papye dan ou lanmen. Sa de morso papye i donn ou sa pouvwar konman en sitwayen pour ou dir, sa enn ki mon le Legzekitiv e sa enn ki mon le dan Lezislatif. E sa i en pouvwar ekstraordiner. Eleksyon, vote i zot drwa. Akoz Sesel, pour le moman, nou napa sa opsyon kot en dimoun i deside pour li gat son vot, me son vot gate i konte e i ganny tire dan lakantite tally vot. Sesel i pa koumsa. Bann pei parey Lenn i annan, Lafrans i annan, me Sesel nou pa koumsa. Sesel, kan ou gat ou vot, ou vot i null and void e i pa ganny konte dan total. Alor, pa fer okenn lenpak lo sa eleksyon. E si ou pa al vote, sa bann ki pou al vote, zot pou still vot pour en gouvernman. Eski ou ti a kontan ki ou war en gouvernman Sesel i ganny elekte avek mwens ki 50% Seselwa ki vote? Ou ti pou kontan demen ou war ou pe ganny dirize avek en prezidan ki'n ganny elekte par en minorite? Eski ou ti pou kontan demen ki nou pei pe ganny dirize par en group dirizan ki, letan ou konstate, pa ni menm 50% dimoun ki anrezistre pour vote Sesel, sa dimoun pe diriz pei par mwens ki 50% dimoun? I pa pou zoli pour en pei, e apre demen nou menm nou ki pou sibir le konsekans. Alor, annou think, annou mazin byen lo sa desizyon. Annou mazinen ki degre valer ou vot i valer. E alor, mwan mon ankouraz zot, annou pran en desizyon pour nou vote 2025. Egzers sa drwa. Ozordi pouvwar i pour sel lanmen. Letan nou koz balans pouvwar, sa pouvwar i dan lanmen sak Seselwa. Parski letan ou antre dan izolwar pour vote dan 2025, ou pou annan ou en swa pour en prezidan e en swa pour en manm Lasanble. Mon konsey pour zot, se annou fer sa balans pouvwar, en balans pouvwar dan sak lebra gouvernman. Setadir, si ou donn dan Legzekitiv, pa konnen mwan, swa ou kontan US, swa ou kontan LDS, swa ou kontan nenport ki lezot parti, donn li son vot. Me, letan ou ariv kot Lasanble Nasyonal, mon parey mon kontan dir, pez en fren. Demann ou lekor en kestyon. Eski si mon donn sa vot menm parti ki dan Legzekitiv, mon donn li dan Lasanble Nasyonal, eski mon pe balans pouvwar? Larepons se non. E alor, ou sel fason pour balans pouvwar, se ou bezwen donn sa pouvwar dan Lezislativ en parti ki ou pa'n elekte dan Legzekitiv. Sa i enportan. Nimero 1, i pou fer ki sa prezidan letan i vini, sa prezidan i pou napa kontrol lo sa bann dimoun ki asiz dan sa lezislasyon. Dan latab Lasanble Nasyonal, i pou napa kontrol lo sa bann dimoun. E en keksoz ki enteresan mon le dir zot se swar, se pour sa rezon ki mouvman Lavwa Seselwa in pran li en stand pour pa angaz li dan Legzekitiv. Akoz nou krwar fortman ki 2025, the meyer keksoz pour Sesel, se ki letan ou vote, pran ou vot pour Lezislativ, pour Lasanble Nasyonal, met dan lanmen en parti ki Legzekitiv pou napa kontrol lo la. E zot konnen lekel parti, lekel mouvman ki Legzekitiv, okenn dimoun ki vin dan Legzekitiv pou napa kontrol lo la? Se Mouvman Lavwa Seselwa. Sel parti ki ou konman sitwayen, sel parti ki ou konman sa sitwayen, ou pou annan en lyen direk avek, ou pou annan en kontrol lo la. Akoz nou pou bezwen rann kont avek ou selman. Sa i nou rev, sa i nou swe pour tou Seselwa. Se ki nou reflesir byen. Lannen prosenn nou pou fer le neseser o pli vit ki nou kapab pour nou konmans nominasyon nou bann manm. Nou pou ganny sa sans pour konmans egzamin bann manm ki nou pou swazir dan bann distrik. I pou donn nou en loportinite pour konmans dyalog avek zot. I pou donn nou en loportinite pour konpran nou filozofi, nou plan. Alor, pa mank loportinite pour kontinyelman swiv nou. I vre ki nou en parti ki ankor zenn, me nou pa zenn dan Sesel. Nou annan bokou lannen leksperyans, sakenn dan nou domenn. Nou annan bokou leksperyans dan bann deba ki nou'n fer dan plizyer repriz. Nou annan bokou leksperyans dan sa ki'n pase dan nou pei. Nou annan bokou leksperyans konman Seselwa. Alor, e sa leksperyans ki nou anvi share avek zot. Pa les 2025, le 27, apre eleksyon, vin ankor en moman regre pour ou. Alor 2025, ou swa i kler ou. Ou kontan US? Ou kontan US? Donn nou vot dan Legzekitif. Napa problenm. Ou kontan LDS? Donn nou vot dan Legzekitif. Napa problenm. Ou kontan SUM? Donn nou vot dan Legzekitif. Napa problenm. Me kan i ariv dan Lezislatif, sa sel lebra dan nou pei, sel lebra gouvernman dan nou pei ki fer gouvernman accountable, pa donn sa gouvernman ki ou vot dan Legzekitif. Donn Mouvman Lavwa Seselwa, sa sel parti ki okenn Legzekitif, okenn Prezidan pou napa kontrol lo la. Alor, frer e ser, e nou dir zot mersi pour sa letan ki zot in donn nou. Nou dir mersi SBC pandan sa lannen ki'n siport sa progranm, sa emisyon kot nou ganny sans pour fer nou political party broadcast. E nou remersi tou bann dimoun ki'n regard nou, e nou kontinyelman swet zot bon kouraz, bonn sans, e nou swet zot en bon kontinyasyon sa lannen. E tre byento, nou ava anvoy zot en pti swe, e nou ava zwenn zot lannen prosenn pour nou kontinyen share avek zot lo plan nou parti. Devan lepep, devan lesyel, premye Sesel, touzour Sesel. Sa i mon rev, sa i mon swe, sa i mon serman, en siplikasyon, menm en devosyon devan lepep, devan lesyel. Sa ti progranm par Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan sa lord swivan: United Seychelles, US. Parti Laliberte, IBT. Seychelles United Movement, SUM. One Seychelles, OS. Mouvman Lavwa Seselwa, MLS.